بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وافتح علينا فتوح العارفين ووفقنا توفيق الصالحين واشرح صدورنا ويسر أمورنا ونور قلوبنا بنور العلم والفهم والمعرفة واليقين، واجعل ما نقول حجة لنا ولا تجعله حجة علينا برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد. Нилъеца нилъер дарс тун букӀаралдасан ккола аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул сияр кин нилъеда бичӀчӀилеб абулеб нилъер тӀехьалъул дарсаздасан, Явму РажигӀ ва Биърул МагӀунат абун, исламалъул тарихалда лъугьараб кӀиго кӀудияб лъугьа-бахъиялдасан щал хӀикматал нилъеца гьелдаса русилел абун гьел нилъеца баян гьарулаго. Ва нилъеца тӀоцебесеб нужее бицун аралдасан ккола, исламалде гӀадамал гӀелмуялдалъун ва гьединанго хӀикматалдалъун, гӀакълуялдалъун ахӀизе кке. Инсанасда жив вугеб бакӀлъан, жив вугеб заманлъан ва гьединанго гӀадамазул тӀабигӀат-хасият жиндалъан. Ва гьеб дагӀват гьабулаго бокьараб захӀмалъи инсанасда дандчӀвазе рес бегьиги, ва гьеб захӀмалъи баччизе инсан жив хӀадуравлъун жив вукӀиги. Ва нилъеда лъазе ккола, захӀмалъи баччун гуруго, загьириял гьарулел батӀа-батӀиял жалаздалъун дин цебе тӀубитӀулеб букӀараванани, жакъа гӀадинан дин тӀибитӀулеб заман кидагоцин букӀинароан. Нилъеда интернетги бихьула, дагӀватал абун жалазул цӀуралъун конференцияби, данделъалаби, гьаб, доб, гъоб, гъоб цуяб. Ва цогидабги бихьула асхӀабзабазул заманаялъ, живго аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул заманаялъ жал рукӀичӀел. Амма нилъеда дагӀваталъул натижа, сущность хал гьабунани, дозул заманаялъ миллион нухалъ дагӀват цебе араблъунги, цебе тӀибитӀараблъунги бихьула, жакъа нилъ ругеб заманаялдасаги. Ва гьебги нилъеда кӀочезе рекъоларо. Аллагьасе нилъедасан бокьарал загьириял жал гуро ругел, Аллагьасе нилъедасан бокьараб ккола нилъер ихлас, ракӀбацӀцӀадго нилъеца гьабулеб жо Аллагьасе гӀоло гьаби. АсхӀабзабазул заманаялъ жодое гьелда нахъасан щибго мурад букӀичӀо, цохӀо Аллагьги ва гьединго аварагги, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, разилъи гуруго. Ва нилъеда гьезул гӀумруялъ гьеб бихьизеги абулеб буго, ункъавго халифаясул гӀумру ва гьединанго цогидал асхӀабзабазул гӀумру ва гьезул дуниялалдехун букӀичӀеб балагьиги ва гьединанго ракӀцӀайги. Мисалалъе босани, нилъ хадусеб темаялде рилълъинегӀан цере, исламалъул цинги халифаталда бетӀерлъун вугев Абу-Бакар асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, жив цо-цо нухалъ рузманалъул какиде кватӀун щуланила. Жинцаги жамагӀаталда абуланила, нуж жинда тӀаса лъугьайин, жив цо дагь квартӀиялъе гӀилла ккани, жиндир гурде цо гурони гьечӀого, гьеб гурде бакъвазегӀан жив чӀезе кканин, гьеб чурун букӀунин абун. ТӀокӀаб жоялъул нилъеца щибха бицилеб, цоги жалазул бицизе ккелищ гьеб кколар. Нилъедаги гьездаги гьоркьоб зобалаздаги ракьалдаги гӀадинасеб батӀалъи буго. Ва гьеб батӀалъи лъалеллъун Аллагьас нилъ гьариги гьеб ахир заманаялъ нилъеца кӀудияб шукру-рецц гьабизе ккараб жоялдасанги ккола. КӀиабилеб, нилъеда лъазе ккола гьеб биърул Явму РажигӀ ва Биърул МагӀунаталъул гьеб кӀиябго къиса, лъикӀа-лъикӀал асхӀабзаби жинда жаниб шагьидлъараб, гьеб къисаялдасан нилъеда бичӀчӀизе кколевлъи, бусурбанчиясе жиндие чӀезе бегьуларевлъи, капурзабазда гьоркьов яги Дарул ХӀарб абун рагъ бугеб бакӀалда, цинги гьеб бакӀалда гъосие чӀезе шаргӀалъ ихтияр кьоларевлъи, жиндие шаргӀалъул гӀаламатал гьесие загьир гьаризе рес жиндие кьолеб гьечӀунани. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Мисалалъе босани, дун вугунани цо бакӀалда дие дин гьабизе ихтияр кьолареб, яги дица диналъул хӀудудал цӀунизе ихтияр кьоларел, яги дир хъизан-агьлуялъе ихтияр кьолареб, мисалалъе босани, бетӀералда кӀаз къазе толеб гьечӀо ясалда яги хъизаналда, дие шаргӀалъ гьеб бакӀалда чӀезе ихтияр кьоларо, ще, «Ардуллагьи васигӀа», Аллагьасул ракь гӀатӀида бугин абула. Гьеб нилъеда кӀочезе рекъоларо. Инсанас киве щваниги тӀоцебесеб хал гьабизе кколеб жо дин буго, паспорталда хъвавухъе Магомедов Магомед гъов ватанани, гурищха? Амма Мага-мага ватанани иш батӀаяб букӀула, гьебги нилъеда лъазе ккола. Гьеб кӀочезе рекъоларо. Киве щваниги бусурбанчияс хал гьабизе кколеб жо буго къибла кибехун бугеб абун. Гьединанго как киб балеб абун. Цояс нижедаго бицулеб буго, жив Дагъистан бахун къватӀивехун щведал, нилъерав вугоанила дова. Жинца цӀехедал, къибла кибехун бугеб абун дова хӀалтӀулев цоясда, дос жиндие жаваб кьулеб бугила, гьанибехун батизе рес бугин, цебегӀанго цо жиндихъе рачӀараз гьанирехун руссун балаанин абун. Гурищха? Гьев ккола бусурбанав. Бусурбанав, дагъистанияв, къибла кибехун буссун бугеб абун жинда лъаларев. Нилъеда лъазе ккола, хӀакъикъаталда какги тун, кӀалги тун, динги рехун тун гьабулеб жо магӀишат букӀуларелъ. ХӀакъикъаталда гьесдаса янгъизав чи щивго гьезеги гьечӀо, гьесдаса факъирав чи щивго гьезеги гьечӀо, ну гӀакълуялъуни бицизе ккелищ? Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Амма рес бегьигун цадахъ дин загьир гьабизе карагьатаблъун рикӀкӀула шаргӀалда жинца гьединаб бакӀалда гӀумру тӀами, велда гъурлъа бахъулелдасан ккола хӀакъикъаталда чи гьеб бакӀалда жив дагӀваталъе чӀезе кке. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, дугӀатал, халкъ исламалде ахӀулел гӀадамал ритӀараб киниги, гьединанго чара гьечӀолъиялъ, зарураталъ чи чӀезе ккеги цоги хӀукму буго, нилъеда бихьана асхӀабзаби исламалъул авалалда гьижра гьабун ХӀабашиялде арал, Нажашиясда аскӀоре жал, хадуб Нажашияс исламги босараб, радияллагьу гӀангьум ажмагӀин. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. ХӀакъикъаталда дагӀват гьабулеб махалъги дагӀи бусурбаби гуреб ракьалда жив вукӀине ккола гӀадамазда гьоркьоса гӀадан гӀадинан. ХӀакъикъаталда гьебги кӀочезе рекъоларо. Нижеца цоясда абулеб буго, вереха нуж, къватӀивехун дун вугеб заманалъ, вереха нужеца гьанир ругел гӀадамазул тӀабигӀат босизе гурин. Цо лъикӀав чиясул рагӀи бугин, хӀажатханаялъуве улеб махалъ гурого, долъул махӀ жанив гӀодов чӀун хадув чӀваларин, нуца азул гьаниб бугел тӀабигӀаталги росун нуж дагӀват гьабулелиланги абун ва билгӀакс хӀалтӀулел ратизе гурин. Цинги гъов гьитӀинав гӀолохъанчи, жеги дуниял бихьичӀав факъир, гъос абулеб буго, эвго чияс абулеб гьечӀищила, гьаб дуниялалъул агьлуялда гьоркьов къватӀулъа жо гӀадин вукӀизе кколин абун. Нилъеда лъазе ккола хӀакъикъаталда бусурбанчи къватӀулъа жо гӀадин вукӀуларевлъи. Кив вугониги бихьинчи бихьинчи гӀадин вукӀизе ккола. Рагъулъги бихьинчи, ракълилъги бихьинчи, сундулъго бихьинчи, гьебмахалъ вукӀула бихьинчи. Нилъеда бихьана асхӀабзабаз кин дагӀват гьабураб. КъватӀул агьлу гӀадин гьез дагӀват гьабуни, кидавцин гьабичӀо. АсхӀабзаби кирго рукӀана асхӀабзабилъ. Жакъа къуялъ бугеб унти ккола нилъеда дин лъангутӀи. Гьел дагӀи жив вукӀине бегьуларо, дагӀваталъ къватӀив вахъарав чи, чӀобогоясел кисаялги русун дагӀваталъул. Нуца халабе, цо чи улев вугони Россиялдаса эбеде дагӀват гьабизейинги абун. Кисиниб кебекцин гьечӀого, шайицин гьечӀого, гӀадамал релъанхъиларищ гъустад? Гъодинанго дагӀват гьабизе улев чиясда тӀадги релъанхъизе руго, лъайги гьечӀого дав чи къватӀисе гьабиде улев вугун. Плюс нилъеда лъазе ккола, русулъ ригьнаде кьулей ясалдасаги цогидаб русулъе ригьнаде кьулей яс цӀикӀкӀун гӀакълу бугей йикӀизе кколелъище, русулъ ругел гӀадамазул тӀабигӀат цо букӀула, гӀадатал цо рукӀула, хасият цо букӀула, цогидаб русулъе къватӀие улей яс, дойго гӀемер жолда данчӀвалей гӀадан, дой гӀаданалъул гӀакълу цӀикӀкӀараб букӀизе ккола, ккеларищха? Гъодинанго къватӀиве улев дагӀиги вукӀизе ккола халкъ исламалде ахӀулев чи, цӀикӀкӀун лъай бугевги, цӀикӀкӀун гӀакълу бугевги, цӀикӀкӀун идрак, нахъ гӀунтӀи бугевги, цӀикӀкӀун общий обзор, бичӀчӀи бугевги, дальновидный абухъе, гьебмаха кьола натижа, сущность нилъеца гьабулеб жалазда тӀад. Гьелдаго тӀад ихласги букӀизе ккола. Ихлас гьечӀунани жо лъугьуларо. КагӀан берцинаб гӀарац букӀаниги щиб, амма гӀарцуда номер гьечӀеб заманаялъ инсанас гьабулеб гӀамалалъул номер ккола ихлас. Гьеб ихласалда рекъун Аллагьас инсанасе кьола тавфикъги, гьеб ал-Имаму ШагӀранияс Ал-Анварул Къудсия абулеб тӀехьалда рехсулебги бугеб тавфикъ Аллагьас кьулила лагъасул ихласалда рекъун абун данде билълъинаби. Гьеб кӀучезе рекъоларо. Нижее дарс кьулев учитель вукӀана Дамаский университеталда доктор ХӀасан Ал-Къари абун. Жакъа къуя жив Иорданиялда вугев, гьенив университеталда дарс кьулев. Гьес нижего бицаралдасан ккола, Европаялъул цо хӀукуматалъул цӀарги абун, гьеб хӀукуматалда бугеб цо шагьаралде дагӀваталъ арал гӀадамалила бусурбаби жинда жанир гьечӀеб, хасало заманаялъ гьеб бакӀалда ругел гӀадамаз рукъуреги риччачӀого хинаб бакӀалде телефонный будкада жанив анлъго гӀадинасев чи цӀурун хванила гьезул абун. ХӀакъикъаталда гьезул букӀараб ихлас Аллагьас къабул гьабун, ай ният къабул гьабун, гьел хвараб бакӀалда тӀад жакъа исламский центр бугила 600 чи жинда жанив хӀалтӀулеб. ХӀакъикъаталда инсанасул нияталда бараб жо гӀемераб букӀула. Чи вукӀула цо жо гьабулев, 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 цебе тӀуйго гьечӀев, лъугьиго гьечӀев, иго гьечӀев. Цинги хулеб махалъ нахъе тулеб жого щибго гьечӀев. Нилъ балараб замана тарихалъухъ нуж балагье, ал-Имаму Нававияс нахъе тараб, цоги-цогидаз нахъе тараб, жал хун абун дозул хӀалтӀи хунги хутӀичӀо, Нававиясул Мингьажалда тӀад хъванщинал шурухӀазухъ балагье, гьединанго Нававиясул Мингьажалда тӀад гьарунщинал хӀавашиябазухъ балагье, жакъа къуялъги Нававиясул Мингьаж дуниял гӀаламалъго цӀалула ва Мингьажалда тӀад хъварал шурухӀалги дуниял гӀаламалъго цӀалула, Навави дуниялалдаса накъуллъун абун досул тӀехь къазеги къан полкаялда лъечӀо, гьеб жакъа къуялъ нилъее мисал, нилъеда лъазе кколеб. Досул долда баракат гьечӀого Аллагьас букӀинищ, Дамаскалда жив вугев замания жинца Дамаскалъул пихъ дос кунчӀин хъвала, гьеб Дамаскалъул пихъ ГъутӀа абулеб бакӀалъул пихъ гьебила, цинги вакъфу гьабураб ракь бугила, цинги жубараб букӀиналъ, хӀалал-хӀарам абун лъалареб, ай кина вакъфу гьабураб, кина вакъфу гьабичӀеб абун, гьеб жинца кунарин абун, наваялдасан инсуца бачӀуланила гьесие чедги пихъги, бакъвараб гьеб чедги кванан цӀаларав ккула ал-Имам Навави, радияллагьу гӀангьу, гьединанго жинца исламалъе кьураб гӀумруги ккула. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Хвезеги жив хварав хъизанги гьабичӀого, хъизан гьабизе жив регӀичӀого, 45 сон гӀумруялъул жиндир бугеб заманаялъ. Гьерила нилъее мисалалъе ругел гӀадамал. Гьанже параллельно дандбитӀун нилъги лъунани, цо бечеда гӀадинасе гӀадан къварагӀун йигин абун гаргадулел, щиб баракат халъелеб? Лъелива? Я, лъоларелъидал, бечеда, мискинайги бегьуларевха, бечеда йикӀиз кколев. Гьеб жакъасеб къуялъ гъов жо жагьилзабаз абизе бейла, мадрасаялда гӀелмуги цӀаларав, гьединго мадрасаги лъугӀарав чияс абураб рагӀи весабазда тӀадги лъун, гӀакълуялъул бетӀергьабаз кьула досул гӀелмуялъеги къимат, гьединанго досул варагӀалъеги къимат, досул хӀалтӀиялъеги къимат. «Каламул инсани катибу гӀакълигьи» абула, инсанасул калам бугила жиндир гӀакълу хъвалеб къаламин абун. Гьединанго нилъеда лъазе ккола лъабабилебги, гьеб Явму РажигӀ ва Биърул МагӀунаталъул къисаялдасан нилъ балагьидал, гьеб къисаялде нилъеда бихьула кинаб жахӀда, кинаб хӀикъд, кинаб ракӀ хъублъи букӀараб, хӀакъикъаталда асхӀабзабаздехун цогидазул абун. ХӀикъд, жахӀда, ракӀ хъублъи кида букӀул? Гьеб букӀула инсан жаниса чуруклъараб заманаялъ. Инсанасе дуниялалъул цӀа, рецц, кӀудулъи гурого цоги жоги инсанасе бокьичӀеб заманаялъ. Кида гьеб инсанасдасан улеб? Инсанасда дуниял гьитӀинаблъунги бихьараб заманаялъ. Поездалъул мисалалда инеб-инеб бугеб цо стоянкаялдаса цоги стоянкаялде. Ва улеб гӀумруги жинда бихьараб заманаялъ, ва жинде лъечӀеб татуги пайдаги жинда бихьараб заманаялъ, ва жинда цадахъ рукӀарал кьерилал жинца къуллъикӀ гьабун тӀуритӀунги жинда бихьараб заманаялъ, гьеб мехалъ инсан жив лъугьуларо, дуниялалъе гӀоло жинца жахӀда, хӀасад жинца гьабизе жиндалъан гьеб жуго гуреб жо букӀин. БетӀерлъиялъе гӀологи гъов лъугьуларо. Же гъосда бихьизе буго жинде щвезегӀан чанги бутӀрул рукӀи, дозухъги гьеб даимлъичӀеблъи, дозухъ гьеб даимлъун букӀарав анани жиндихъ гьеб щвезе букӀичӀеблъиги. Чингисханихъ бетӀерлъи даимлъун букӀарав анани, жакъа къуялъги монголал дуниялалда кверщел гьабулел рукӀинан. Гьединанго цоги-цогидал, цинги тарихалъ рахъарал бутӀрузухъ гьеб даимлъун букӀаранани, нилъехъ гьеб щвелароан. Нилъеда дуниял бихьана, Аллагьас гьасухъе кьулеб хӀал бихьизе, досухъе кьулеб хӀал бихьизе, дов цоясухъе кьулеб хӀал бихьизе, гьаб къавмалъухъе кьулеб хӀал бихьизе, доб къавмалъухъе кьулеб хӀал бихьизе, щал ругел гьезда гьоркьор садикъал, щал ругел казибал абун хӀужжат лъугӀизе, Халикъ БетӀергьан гьеб лъалев вукӀигун цадахъ, къиямасеб къуялъ нилъер дагӀба Аллагьас дуниялалъул рукъубго нилъер гӀамал бихьизабун, малаикзаби хъвазе тӀамун къутӀизабизе букӀиз. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Ва гьелъулго гӀаксалда нилъеда бихьана Хубайб бин ГӀади, радияллагьу гӀангьу, жив асирлъуда вугев заманиялъ. ХӀарисил яс Мавият бинту ал-ХӀарис абун, Мавиятида аскӀов, ай гьелъул рукъов туснахъ гьавун жив вугев заманиялъ, нилъеда бихьана кин гьев Хубайб бин ГӀадица гӀумру тӀамураб абун. Метер чӀвазе вугев чияс гьезул гьитӀинаб лъимер жиндихъе хъурщун бачӀидал, кин жинца гьелъие щибго зарал гьабичӀ. Басандизеги абун жинца гьеб лъимер нахъе биччай ва жинцаги аби ХӀарисил яс Мавиятида, дуда ищила кколеб жинца гьеб чӀвалин абун жинца гьеб гьабуларин абун. Щай гъос гъоб гьабичӀ? Щайгурелъидал жинда лъалеб букӀиналъ, Исламалда жаниб ракълиеги гӀурхъалаби рукӀи, рагъуеги гӀурхъалаби рукӀи. Рекъелги гьечӀо гӀурхъиго гьечӀеб жо, рагъги гьечӀо гӀурхъиго гьечӀеб жо. ГӀурхъи гьечӀеб жо щибго букӀуларо, жиб-жиб жоялъе къанун букӀизе ккола. Ва жиндаги лъалеб букӀун хӀакъикъаталда гьеб динияб къануналъ жиндасан тӀалаб гьабулеб букӀи, жиндие зарал гьабуларел гӀадамазе жинца зарал гьабичӀого тезе. Ва жиндаги аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас абулеб жиндаги рагӀулеб букӀун. Муслимица бицулеб хӀадисалда жаниб: «Ва ла тактулу валида», нужеца лъимер чӀвагейин абун. Гьелъ Хубайб ибн ГӀадица чӀвачӀо. Гьединанго жиндаги рагӀулеб букӀун: «Ва ла тактулу шайхан фаниян», херав чиги чӀвагейин абун. «Ва ла тӀифлан, ва ла сагъиран, ва ла имраатан», гьединанго лъимер, гьединанго чӀужугӀаданги чӀвагейин абун. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Плюс гьелда тӀадеги цоги-цоги цинги риваятазда гьединго Муслимица рехсулебги ккола: «Ва ла тактулу асхӀаба савами», килисаялда жанир чӀарал попалги чӀвагейин абун. Гьезул нужее зарал гьечӀила, нуца гьезда квер хъватӀугейин абун. Гьединанго рекӀкӀги гьабугейин абун, хияналъиги гьабугейин абун. Аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас абулеб жо дода рагӀун: «Ман аммана ражулан гӀала дамигьи факъаталагьу», щив чи вугониги жинца чиясе божилъи кьун чӀваларин абун гьесул биде, гьес гьев чӀванани, «фа ана бариу минал къатили», жив гьев чӀварав чиясдасан гӀицӀав вугила. Ай, гьев жинца къотӀиги кьун чи, цо чияс чӀвайдал бусурбанчияс, гьев бусурбанчиясдаса жив гӀицӀав вугин абун. Бале, кин исламалъ нилъедасан тӀалаб гьабулев вугев ритӀухълъи. Жакъасеб къуялъ нилъеда бихьулеб буго, исламалъул сурат гурони жо хутӀун гьечӀелъ. ГӀабдулкъадири Сафадияс байтазда хъвавухъе, ШугӀайбу Багиния цебехун тахмисалда рехсухъе, ва камилу дини къад хӀутӀат камалату, гьаб заман бугила дин камиласул камиллъи лъураб заман, ва сахӀибул гӀилми къад залат ижабату, гӀилмуялъул бетӀергьанасул гӀилмуялъул ахӀиялъе жавабги гьабулареб заман, гӀарацги авторитетги гьечӀунани, ва хӀамилул жагьли къад сара сафинату, амма жагьилчиясул гама билълъулеб заман, хасго кӀал саяхъавги вугунани, нилъеца абухъе, кӀал бугев гьакидайила гьуку бугев лъелгуйин абун. Гурищха? Хадуб ГӀабдулкъадири Сафадиясул рагӀаби ккола: «Лам ябкъа илла исму дини ла хӀакъикъату», диналъул цӀар гурого хӀакъикъат хутӀичӀила, «ва суфлатун ка хӀусалати шагӀирати», гьединанго гӀудуригӀанал гӀадамалги гурого ханжу цӀалкӀидал нахъе хутӀулеб тӀахьтӀи гӀадинаселин абун. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Аллагьас Къуръаналда жаниб абулебги ккола жиндие муфсидунал рукьуларин. Аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас хӀадисазда жаниб рехсулебги ккола: «Ва ла туфсиду фил ард», нужеца ракьалъулъ фитна-фасалъи гьабугейин абун. Жакъа бусурбабазда жаниб гӀадинасеб питнаги фасалъиги киб батулеб? Нилъеца чияде гъоб баниги, дол цогидал гӀадамалги тӀаде гьесиялъе сабаб нилъго ккана, ще, тӀутӀ чорокаб бакӀалда тӀад гурони чӀоларо. Бусурбаби чороклъидал байбихьана гъозда тӀад дураса гьаниса гъурасан тӀутӀал чӀезе. ГӀайиб лъил кколеб? Жалго бусурбабазул кколаха. Чороклъугех, исламалъ нилъедасан гьеб тӀалаб гьабулеб буги? ГьечӀо. ТӀутӀ какие щиб кьелеб? Цингиха, тӀутӀ бачахъунин абун чан тӀутӀ бачахъилеб? Зубаб абун гӀарабаз гъолда цӀарго бугелъидал бачахъанщинахъе бачӀулебин абун. Бищун лъикӀаб жо бу нилъ, бусурбаби, цингиха чороклъиялдаса рахъ. МагӀнавиял рукӀа гъол чороклъаби, хӀиссиял рихьулел рукӀа гъол чороклъаби, гьебмаха жибго тӀайизе буго. НацӀ кида балеб? Къаркъала чороклъарамах. НацӀ чӀванин абу нацӀал лъугӀилищ, къаркъалаялъ заводалъ гӀадин гъориччалел ругунани лъугӀилила? НацӀ какунин абун нацӀал лъугӀилищ? Гьелъ неца тӀоцебесеб къуялъго абулан: ле, диналъул вацал, гьел идеологияби какун абун гьел чи лъугӀуларо, лъугӀизеги гьечӀо, гьеб буго общество чороклъанагӀан тӀаде балеб жо, бецӀаб бакӀалда тараканал загьирлъулев киниги, цоги-цогидал хӀутӀ-хъумурал загьирлъулев киниги, гьеб лъугӀизе кканани общество бацӀцӀалъизе ккола, гӀадамазе тарбия кьезе ккола, гӀун бачӀулеб гӀел куцезе ккола, гьеб гьабизе кколеб жо. Жакъа нилъее гъобги букӀичӀого, дица цо идеология какан, Аллагьу акбарлан цояв ахӀдана машгиталъул гьаб къукъаялъул, дов цояв машгиталда доз гьаб цоял какана, дол ахӀдана Аллагьу акбарин абун, чороклъи лъугӀизе рес буги? Кидавцин лъугӀулар. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Дагъистан букӀа, дуниял букӀа, чороклъи лъугӀизе кканани, гӀадамазе тарбия кьезе ккола, гъозул мазгабиги, гӀадазунахалги гвада-мачӀаралъул цӀезе течӀого, варагӀалъги, такъваялъги, Аллагь вукӀиялъги, авараг вукӀиялъги, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, имамзаби лъикӀал чи рукӀиялъги тарбия кьун цӀезеги гьабизе ккола. Гъоб нилъеца цӀезеги гьабичӀого, гьаниса цояв ахӀдун, дуваса цояв ахӀдун реклама къварагӀаравщинав чи рекламабаз дин эхетуларо. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Мина гьаниса цояв Аллагьу акбарин ахӀдун, дуваса цояв Аллагьу акбарин ахӀдун, многоэтажный дом эхетун батулин нилъеда? Батулев цонигасда? Батуларо. Батизе кканани инженерас абула, нужер Аллагьу акбаралги чӀалгӀана, вац, дида, булдулги русhe, гузбиги русhe, хӀалтӀейин абула. Гьеб нилъее жакъа къуялъ къварагӀаралдасан. Гьединанго исламалъ гьукъаралдасан ккола муслатги. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, нагью гьабуралда релълъун муслат ккола хвараб жаназаялда тӀад издеваться гьари. БукӀараб букӀизе те доб жаназ. МегӀер къутӀун, гӀин къутӀун, гьаб гьабун, доб гьабун, гъоб гьабун. Нилъеда лъазе ккола, ГӀали асхӀабасул радияллагьу гӀанхуясул заманаялъ цинги чанги хаварижалгун рагъал рукӀи. Дол ругел заманаялъ цонигияс, нилъеда бихьуларо сахӀабияс, жаназаялда тӀад чӀван хадуб, гӀин къутӀун, берал ахъун, гьаб ахъун, доб ахъун жал гьаруралъ, гьебги шаргӀалъ биччаларо. Аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда, ГӀумар асхӀабас абулеб буго, радияллагьу гӀанхуяс, Бадруялъул къуялъ асирлъуде ккарав Сугьайл бин ГӀамр, жиндихъе кьейила гьев Бичасул аварагин абун, дов вукӀула Сугьайл рагӀаби абизе лъалев чи, радияллагьу гӀанху, исламалде вачӀизегӀан. Жиндие кӀалъазе гьунар бугев чи, амма жинца авараг какулев, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Жинца гьесул кӀиябго ца бахъилила, тӀукӀа лъи бахъизе кӀолареб духъан жив вукӀизейин абун. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, щибила абураб? Тейила, я ГӀумар, жив хӀинкъун вугила гьеб муслат гьабунани, Аллагьас жиндирги гьабизе гурин абун. Гьелъ бусурбабазул гӀурхъи букӀизе ккола жоялда жаниб. Нилъ шаргӀалъул рамкадаса рахъанищ, рес гьечӀо нилъеда тӀаде Аллагь цоги балагь тӀамичӀого. Нилъеда бихьана Гитлерица зулмаби гьаруна, ахиралда Гитлерида тӀадеги коалицияби тӀамуна. Зулмучи зулмучиясда тӀаде тӀамула. Гьеб буго ГӀабдулкъадири Сафадиясул байтазда тӀад бугеб шархӀалда хъвалебги. Аллагь зулмучи зулмучиясде тӀаде тӀамулеб гӀадат бугила дуниялалъул рокъоб кинила, борхьал тӀамулила гӀункӀказда тӀаде, гӀункӀкӀал тӀамулила гӀадамазда тӀаде, гӀадамал тӀамулила борхьазда тӀаде, киб борхь бихьаниги инсан вуртула гъоб чӀвазейин абун. Киб гӀункӀ бихьаниги борхь буртула гӀункӀ цинги кквезейин абун. Киб цинги инсанасул шкаф къуну хириябщинаб дублёнка къуну бихьаниги гӀункӀ буртула гъосул гъоб дублёнка букъизейил абун. Цоцадай тӀамулечӀи, гьединаб низам буго Аллагьасул. Цинги, гьел лъикӀал чагӀаз хъвалелдасан ккола, квешал тӀаде тӀамун нилъ зуриларищ, зулму тӀаса улеб гӀамал гьечӀелъул абун. Зулмаби гьаризе бегьулар. Гьеб буго нилъеда лъазе кколеб жо. Жакъасеб къуялъ бугеб проблема гьеб ккола ще, жакъасеб къуялъ бусурбабазул наслаби Хубайб гӀадинасел гьечӀел. Суал цӀеханани щегурелъидал, дов Хубайби гӀадинасеб тарбияги, дов Хубайби гӀадинасеб гӀелмуги нилъеца нилъер наслабазе кьулеб гьечӀулъиялъ. Нилъеца нилъер наслабазе тарбия кьунани, нилъер дол наслабигин долго гӀадинасе лъугьулел. Гьеб нилъеда бичӀчӀизеги гьединанго лъазе кколеб жо нилъ ругеб бакӀалдасан. Ва нилъедаги лъазе ккола кинабниги инсанасул къаркъалаялда загьирлъулебщинаб гӀамал, гьеб букӀин инсанасул батӀиналдасан жиб бахъулеб. Инсан балай бералги къанщун жиндир жанисеб рахъалде, кибехун жиндир рукьи цӀикӀкӀараб бугеб, Аллагьасдехунищ, ахираталъул рукъалдейищ, аварагасдейищ, яги цо лъикӀаб кечӀ-макъаналдейищ, ихтилат-кепалдейищ? Нижеда абизе кӀола гьабсагӀат, нилъеца нужги нахъе рачун мисалха. Объявление кьунани, цо анкьидасан гьанибе жаниб бачӀизе бугин лъикӀаб эстрадаги, цинги лъикӀ цадахъ ахӀулел нашидалги, гьайтӀ-гьуйтӀилеги абун бухулел къалалги, цогидабги, къватӀиб отдел дагӀваталъ цинги фуланабги хабелталги ричизе ругин абунани, гьаб дарсида сияралъул гьал чи рукӀизе руго капля море кьабун цӀун букӀизе буго гьаб жанис гӀарацги кьун рачӀизе руго гьечӀи? Руги гьечӀи? Ругелъидалха. Гьелъ нилъер хӀакъикъалъала жанире балагьараб мах. Гьанивехун цо Къуръан цӀалулесухъги гӀенеккизейищ дуе бокьула, гьанибехун цо лезгинкаялъул макъаналъухъищ гӀенеккизе бокьула. Цинги Къуръан цӀалулаго дуе щибго асар батуларо, лезгинкаялъул макъаналъулъ нусабго лага батула дуда кӀичӀардилеб. Гурищха, ще дур напсалъе данде ккараб гъо бугелъидал, дур тӀабигӀаталъе данде ккараб гъо бугелъидал. Мисалалъе босани, дуца тукаде лъимер бачанани, доб тукада кьер-кьераб лъикӀа-лъикӀаб къайиги бугунани, доб лъимаца хехго квер бегьула соскаде. Гурищха? Долъие бокьулеб соска гьечӀищха? Гъодинанго нилъер напсалъги жиндир ракӀцӀараб рахъалде, жиндие бокьулеб рахъалде байбихьула добги кӀичӀардизе. Гьебмахалъ инсан долда хадув арав чи гьев ккола напсалъул кверщаликь вугев чи, долда данде вагъулев чи ккола напсгун жигьадалда вугев чи. Кинав кколев? Напсгун жигьадалда кинав вукӀизе бокьинев? Напсгун жигьадалда вугев вукӀизе бокьинари? Гьебмаха букӀула гъосие ажру. Нижа-нижа йигин гъо бокьулеб, лъикӀа-лъикӀабда щибги бокьулеб, макъанги, гьабги, добги бокьунин абун дида долда хадув айилан хъван бугеви? ГьечӀеблъидал. Гьеб буго нилъеда бичӀчӀизеги, гьединанги гу нилъеда лъазе кколеб жо. Алжанин абун буго кинабниги напсалъе бокьуларебщинаб жоялъ сверун ккун бугила. Гьеб напсалъе бокьуларебщинаб жоялде данде вагъарав чи улеб бакӀ бугила алжан. Напсалъе бокьулебщинаб жоги абун чи алжаналде щули? Кидавцин щолар, кидавцин щолар. Гьеб нилъеда лъазе, бичӀчӀизе кколеб жо. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги. Гьелъ инсанасул лъикӀал тӀабигӀатал инсанасул цӀикӀкӀизе кканани, цин-цин жиб букӀине ккола инсанасулго тӀабигӀат гьадинаб. Эбелалъ гьавулеб махаго чи гьавулев вуго берцинал тӀабигӀатазул. Яги гъо букӀине ккола жинца цо лъикӀал тӀабигӀатал гӀадатлъун ккун. Яги гъо букӀине ккола жинца гӀемераб цинги балагьи гьабун лъикӀал тӀабигӀатал ругел чагӀазухъ. ТӀабигӀаталъги нилъер гъо кьун гьечӀунани, нилъ ахирзаманиялъ ратарал рукӀун. Гьединанго гӀадат билълъун нилъеца гъоб гьабулебги гьечӀунани, мисалалъе босани, какде чи хьвадулев гьечӀо, кагӀан дибирас бицани щиб, цинги жамагӀат гьабун какил хиралъи гъос гъоб гӀадатлъун кколеб гьечӀунани. Гьединанго лъикӀал чагӀи цинги гъосда рихьулелги гьечӀунани, кидаго гъосда дуниялалъул шагьватазда хадувулев чи гурун вихьулев гьечӀо, какде хьвадулев чи вихьулев гьечӀо гъосда, гъосул лъикӀал тӀабигӀатал цӀикӀкӀизе рес бугеби? Кидавцин гьечӀо. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Жакъа къуя чанги цӀаличӀел херал чагӀаз абулеб ккола, гӀемерисел мутагӀилзабаздехун гӀайиб чӀван. ХӀакъикъаталда бугеб жоги буго чангиязул. Дица киназулго абуларо, ахӀулеб как букӀулила, машгиталдаса цевесабид улила цӀаларав мутагӀилим. Гьединищила мутагӀилзаби рукӀул. Гьебмаха бебихьан гӀадамазул мутагӀил абураб цӀарудехун рукьи дагьлъизе, Рукьи дагьлъараб маха байбихьана гъоз лъимал дагьал ритӀизе мадрасабахъе. Байбихьана гъо мадрасаба къуйдаса къуйде гъо дагьлъизе. Ва цеве-цеве хьула гъо вихьарма цогидасул гъира лъелищ гъолъие? Лъелиле? Лъоларелъидал. Амма чанги гӀелму цӀаличӀев чи нилъее вихьула, постоянно мажгиталде хьвадун гъосул гъоб хӀакъикъаталда тӀабигӀатлъун сверун бугеб. ТӀабигӀатлъун сверун бугеб. Гьав Хасавюрт рикӀкӀула, дида лъалараб къоялъ нахъе мутагӀилзабазул бакӀлъун. Нуж балагьеха, радал рогьалил какда чан мутагӀил ватулищил гьаб рядалда инавха. Нуца халабе. Чан мутагӀил ватулищилан. Цогидал мажгитазда дица жаваб кьоларо, ще, цинги дун гӀемерисев хьвадулев гьаб букӀиялъ. Нуж балагье, чан спортсмен ватулев абун гьанив рядала мегӀергӀин бекарав. Нуца халабе. Бищунго регулярно ватулев чав ГӀали вуго. Бищунго херав чи. Гьав рагӀула бищунго сагъав. Гуриша, бищунго сагъав. Киругода мегӀергӀин бекарал гӀадамал, «Ал-муъмину къавийюн хайру минал муъмини загӀиф» абун данделъалвахъ, аварагасул хӀадисал рачулел, къавияв муъминчи лъикӀав вугила загӀифав муъминчиясдасег, мускулаз гуро къуват чӀезабулеб, къуват чӀезабула иманалъ. БичӀчӀулев гури, иманалъ чӀезабулахъ. Лъицаха вукъун вугев гьечӀевлъидал. Гьединанго мутагӀилзаби рачӀизе лъица вукъун вугев? Букьараб территория халабунани чан вугев мутагӀиллъуда цӀалулев вукӀарав, цинги чан вугев цӀалун лъугӀарав, щер рачӀуларел какде, цинги мадрасалда жанивго вукӀичӀев регулярно вачӀулел заманалъ. Нижеда лъала цо хасал гӀадамал, регулярно гьанире хьвадулех. Амма мадрасабахъ жодоца цо къо бачӀех. Кинав рекъаравги гъодин хьвадизе. Гьеб жакъа къуялъ нилъеда бичӀчӀизеги гьединго лъазе кколеб жо, лъикӀал тӀабигӀатал чияс гьаризе ккола. Хуриб гъветӀги чӀун, гъветӀалъе лъинги кьун, гъветӀ къачӀазеги къачӀан, лъикӀаб пихъ гъуба тӀад бижизе хӀаракат бахъулеб киниг. Амма нравабазул бицана, нравабазул бицана, къасе къачӀечӀого бицулев вукӀагъоха, бицун абун ах гӀулеби? Кидавцин гӀолар. Кидавцин гӀоларо. Нраваби ккола пихъ, пихъ жибго эхетуларо ахикь. Ва пихъалъецин мугь чӀезе ккола, лъалъазе ккола, цинги гъоб гъветӀалъецинги бацӀцӀизе ккола агрономас, хадуцинги гъоб къачӀазе ккола, жиб-жиб ихдала гӀужалъ дару гьабизе ккола, гъолъие цеце гӀемераб жо гьемаха балагъулда тӀад пихъ. Пихъго пихъ, пихъго пихъ, пихъго пихъ, пихъго пихъ. Гьа, пихъ щиб абила? Вегунги вукӀун диванала пультги хъатине ккун, «ХӀайя гӀала салат» ахӀулел рагӀараб махалъ пихъ балищ асул ахикь балебиле? Балар. Гьеб жакъа нилъеда лъазе кколеб жо. Гьеб нилъеда бичӀчӀизе кколеб жо. Амма инсанас тарбия кьунани, хӀакъикъаталда кагӀан квешав чиги лъикӀ гьавизе йикӀул. Нижее дарс кьулаго МухӀаммад СагӀид Рамадан БутӀияс, рахӀимагьуллагьас, бицаралдасан ккола жакъа къуялъ бугеб гӀелму нафсалъ абулила чи хисизавизе кӀоларин. Нилъеца абухъеха бегӀерун абунха цинги-ха зас лъугьуларин абунха, гӀучӀ зас лъугьуларин абун. Исламалъ лъугьинабул. Диналъ лъугьинабул. Динияб тарбия нилъеца гъов чиясе кьунан. Нуца халабе исламалде вачӀизегӀан ГӀумар асхӀаб радияллагьу гӀангьу кинав хъачӀав вукӀарав, исламалде вачӀун хадув кинав тамахав лъугьарав. Букьарал цогидалусе. БитӀараб исламияб тарбия чиясе кьуни букьарав чиясул букьарав лъугьула. Чанги наркоман лъугьанагури, наркотикги тун мисалевлъун лъугьанагури лъугьула. Нилъеца исламияб тарбия кьезе ккола, единственный чиясул квешаб тӀабигӀат хисизабулеб жо ккола исламияб тарбия. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Ва нилъеда лъазе ккола хӀайваналъ гьеб тӀабигӀат хисулел. ХӀайваналдасаги инсан бигьаяв гьечӀеви? Нилъеда бихьула гьве кин мутӀигӀ гьабулеб, гьве инсанасда кӀалги балеб, инсанасда тӀадех буртизеги рес бевлеб, тукадегицин ине цинги жубусизе. Чанги гьеб буго ругьун гьабун, вехьасул бакӀала рехъаде битӀулеб вехьлъун. Чанги гьеб буго, чанго батӀа-батӀияб жо жинца гьабура жиндир хазяинасе. Гьединанго нилъеда бихьула сокол абун. Гьагъаб кин ругьун гьабулеб жиб кквезеги ккун чан гьвейго гӀадинан БетӀергьанасухъе маян бусун кьез, амма жинца тӀаса ккунчӀого. Гьединанго чу кин ругьун абулеб кьурданхъизе. ХӀайван гъодинан нилъеда кӀвараб заманаялъ ругьун гьабизе кин кӀоларев инсан, гӀакълуги лъайги Аллагьас жиндие кьурав? Инсанги кӀола, нилъеца гъов инсанасе букӀине кколеб тарбия кьолеб бугони. Щибго тарбия кьечӀо гуроха, цинги щибго тарбия кьечӀо гуро. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо ва нилъеда бичӀчӀизе кколеб жо. Цо чияс абула, къосарав чи къосухъейила, нахъ хъуси букӀуларинан. Унтиялъулги стадияби рукӀула. Первая стадия букӀула унтиялъул, второй стадия букӀула унтиялъул, третий стадия букӀула унтиялъул, хронический сагъ гьабизе кӀолареб букӀула унти. Дуца авалалдаго кинаниги стадиябиги данде къан хронический гьабиялъул магӀна щиб? Гьеб ккола дудаго лъай гьечӀолъи. Гьеб дуда лъай гьечӀолъиялъ мун лъугьи гӀадамал хвезаризе, мисалха, дол тухтерзабазда релълъун, чанги унтарав, фальшивый жодоца дипломал русарал ругел киниги, цинги доб заманаялъ русарал чанги ругел киниги сагъавги хвезавулев. Гьедин бегьулар, гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Ва хадубги нилъеда лъазе ккола ункъабилеб, нилъеда бичӀчӀизе кколеблъи, нилъ ругеб бакӀалдасан асирлъуде ккарав чи жив вугунани, асирлъуде ккарав чи, жиндие рес щун жив асирлъудаса лъутизе я ворчӀизе, жинца хӀаракат бахъи жив гьелдасан ине. Щейин абунани, щайгурелъидал асирлъуда вукӀи бусурбанчи гьеб бугила зул, гьесие гӀудубигӀанлъун жиб бугеб жо. Гьев жив кӀванагӀан жив вукӀи жинца гьелдаса ворчӀизе хӀаракат бахъулелъун. Гьеб бу Нигьаятул МухӀтажалда хъвалеб. Аварагасухъе, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасухъе, рачӀула цо сахӀабиясул эбел-эмен, жодор вас асирлъуде ккун вугин абун. Цинги гьев, цинги ворчӀагин абун дугӀа щейин гьабуларебин. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, гъоздехун абула нуеца: «Ла хӀавла ва ла къуввата илла биллагь», гӀемер битӀейин абун. Эбел-инсуца гъо битӀулеб букӀула. Цо къуялъ дов вас жив асирлъуда вугеб заманаялъ, дов асир гьавурав чи гъафуллъизеги гъафуллъун, дов чиясул буцӀцӀиги гӀиги цебе къутӀун вачӀула дов сахӀабияв эбел-инсухъе рукъуве. ХӀакъикъаталда, ла хӀавла ва ла къуввата илла биллагь, гьеб рикӀкӀулеб бу инсанасе духовный жаниса рахъалъе рахӀатлъунги, итӀмиънанлъунги, хасго гьаб заманаялъ киса-кибего инсанасе рекӀее, инсанасул рекӀее къай бугеб заманаялъ. Гьединго ла хӀавла ва ла къуввата илла биллагь жундузе цӀа букьулареб рагӀинги абула. Ва гьединго ла хӀавла ва ла къуввата илла биллагь, гьеб кколеб буго инсан цӀуниялъе жиб хӀалтӀизавулеб, цинги нилъеца жакъа къуялъ жиб абизеги рекъараб щейин абунани, жакъа гӀадин инсан цӀунизе хӀажатаб заман щиб букӀине, гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Щуабилебги, нилъеда нилъ ругеб бакӀалдасан бичӀчӀизе кколелдасан ккола, нилъеца пикру гьабидал, Зайд бин Дасинаца ва гьединго Хубайб бин ГӀадица жододасан тӀалаб гьабидал, исламги тун жал куфруялде рачӀизе, жодоца кьураб жаваб, гьединанго Зайд бин Дасинаца Аби Суфьяне кьураб жаваб, гьеб жавабалъулъ нилъеда бихьулеб бу кинаб рукьи букӀараб асхӀабзабазул аварагасдехунги, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасдехунги, диналдехунгийин абун. Хубайб бин ГӀадидасан тӀалаб гьабула, дуцайила, исламияб дин танани, мун кафурлъанани, мун жодода гьуркьув вукӀине вугила кутакаласан лъикӀин абун. Дос доб къабул гьабуларо, дос хвелго тӀаса бищула, ще, досда лъалеб букӀина жиндие щвараб жавгьар жинца гьедин букьухъе биччалареблъи. Зайд бин Дасинадехун абидал Абу Суфьяница, радияллагьу гӀанхуяс, исламалде вачӀизегӀан, Зайд бин Дасинаца, радияллагьу гӀанхуяс, абураб ккола, жиндехун абидал, дуе бокьинищила дур бакӀалда МухӀаммад вукӀизе хӀубуда вухьун чӀвалевлъун, мун Мадинаялда вукӀине ихтилат-кепалда кванан гьекъун. Гъос кьураб жаваб ккула, жиндие жиндир бакӀалани гьев кивила вукӀизе букьулев, жиндие Мадинаялдаги вукӀун заз къазе гьесда бакьан гуринаб. Гьеб ккула хӀакъикъияб рукьи. Рукьи буго рекӀелъан бахъулеб жо, хъалалъан бахъараб рукьи хехго тӀасал. Чан бугеб рукьи чиясул рекӀелъе гьечӀеб захӀмалъалабазда гьоркьоб жинца гьеб тараб? Диналда хурхараб букӀа гьеб рукьи, дунявиял ишазда хурхараб букӀа гьеб рукьи, хасго гьаб 90-абилеб соналдаса жакъа къоялде щвезегӀан гӀемер жо загьирлъан. Динияб рахъ бусаниги загьирлъана, чан чи вукӀарав хъулухъалда, хъулухъалда вугев маха кутакав цӀакъав тӀукӀав индал цинги ха цӀакъав тӀукӀав лъугьинчӀев цинги, гьеце цогидаб, хъулухъалда вугев маха чанги чи вукӀулев диналъе жо гьабулев абун, хъулухъалдаса араб маха кив вугевали дов ватуларев, нилъеда лъазе ккола исламалъе гьабулеб хъулухъ жиб гьечӀеблъи. БакӀ бугунани гьабулеб, гьечӀунани гьабулареб жолъун фаризаяб как тӀадаб бугеб киниги чиясда. Ай жиндилъ рухӀ бугевгӀан замания жинца базе, гъодинанго диналъе хъулухъги бусурбан чиясдаса жиб тӀаса улар. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Харж бугунани гьабулеб диналъе хъулухъ, гьечӀунани гьабулареб. Мадрасаялда цинги учительлъун танани малъулеб гӀелму, гьечӀунани малъулареб. Цо цинги цо пуланаб цо тӀад цо жо гьабунани ха цебехъанлъи кьунани гьабулеб, кьечӀуни тулеб. Жакъа къоя тохун кьибилалда бугел лъимадагицин алхӀам, къулгьу, какил рукну шартӀ малъизе лъицани лъукъун вугел. Ругил гьечӀеблъидал, щеха гьабулари, щегурелъидал жаниб нилъер батӀаяб букӀиналъ. Жаниб, гъов жаниб бугеб жо лъала захӀмалъалабазда аскӀове ккедал, рагъул майданалде вахъидал лъала къвакӀаравги цӀуявги чи. Гьелъ мех-мехалъ чиясул имтихӀан гьабураб лъикӀаб букӀула, чиясул хӀакъикъат лъазе букӀис. Ва гьебги кӀучезе рекъоларо нилъед. Ва нилъеда бихьулев ву хӀакъикъаталда Зайд бин Дасинацаги радияллагьу гӀанхуясги, Хубайб бин ГӀадицаги радияллагьу гӀанхуясги кьураб жаваб. Зайд бин Дасинаца кьураб жаваб нуца халабе жиндир бакӀалда кив жиндие гьев цинги вукӀине букьулев Мадинаялдаги вукӀун заз къазе бакьан гуринаб. Гьеб ккула иман, аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас жиб цинги бицулеб бугеб хӀадисалда: «Ла юъмину ахӀадукум», нужер цониги чияс иман лъуларила, ай хӀакъикъияб иман лъеялъ, «хӀатта акуна ахӀабба илайгьи мин валидигьи ва валадигьи ва наси ажмагӀин», жив гьесие вукӀун гуруго вукьулевлъун, цинги жиндирго васасдасаги, иссудасаги, кинабниги гӀадамасаги. Кинабниги гӀадамасаги. Гьелъ нилъеда бихьулеб буго асхӀабзабазул гӀумруялде жанире нилъ балагьидал, кинаб гъозул букӀараб аварагасдехун саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасдехун рукьи абун. Абу Айюби Ансариясул рукъов авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам вукӀидал, тӀуцеве жив первый этажалда жив вукӀарав, кӀиабилеб этажалда Абу Айюб Ансариги вукӀун, радияллагьу гӀанху. Абу Айюб Ансарияс бицулеб буго, авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам первый этажалда вугев замане жал кьижичӀила второй этажалда хъизанги живги, гьанирехун чӀараб маха жодода гъуркьде вуго авараг абун дурехун рилълъун, дурехун чӀараб маха дуваде вуго гьанивехунде абун гьанивехун, гьагъадинан рукъ сверулаго анила жиндирги хъизаналъулги сурду. Балай кинаб адаб букӀараб гъозул аварагасдехун, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасдехун. Бугищ жакъа нилъер гьеб адаб? ГьечӀеблъидал. БатӀалъи гьечӀо, дун батӀалъи гьечӀо, цогидал батӀалъи гьечӀо, нилъер адаб лъала нилъеда, хӀежалда нилъ ругел заманиялъ, цоги-цоги бакӀалда нилъ ругел заманиялъ, гӀадамазда гьоркьов жува хъувараб заманиялъ, адаб бугел дагьал гуро нилъеда ратулар, ще нилъеца гъодинан нилъер гӀун бачӀулеб поколение гӀезеги гьабулеб гьечӀеблъидал, бокьо-бокьохъе тун вуго, хири-хирияб телефон кьун, эбел-эмен цинги ха хӀалтӀуде арамаха играби риччан, хӀалтӀудаса рачӀарамаха гӀисинал ругони Маша абураб мультик биччан, Человек-паук биччан, доцуяс нижеда абухъе гьитӀинав вас вугоанила цинги паукги ккун, цинги абще квараб абун жиндиен Человек-паук лъугьине букьун бугинав. Гьедин буго гӀезабулеб. Цинги гъозул щал лъугьине гъозул. Балай кинаб Цинги адаб цӀунарав Абу Айюб Ансарияс, радияллагьу гӀангьуяс, лъачӀого жодохъайила, хъизамалъухъаги жиндихъаги цо лъел, цинги гьитӀинаб гӀаба беганила, жодоца тӀад балеб букӀараб, цинги къатӀиф абун хамица бацӀцӀанила, доб хехго жодор тӀад базе тӀукӀа жоги букӀичӀила, доб гуруго, цущинаб аварагасда тӀаде, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда тӀаде лъин тӀинкӀизе гурин абун. Гьединго ГӀусман асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, вуссаниги, жив Маккаялде жанив витӀидал, цинги СулхӀул ХӀудайбияталъул къуялъ договор гьабизейин абун къурайшалгун, Абу Суфьяница абулеб буго, радияллагьу гӀангьуяс, исламалде вачӀизегӀан ГӀусманила, цинги дуе бокьани дуца тӀаваф гьабейила КагӀбаялда сверухъ, гӀумра гьабейила дуе телин абун. ГӀусман асхӀабас, радияллагьу гӀангьуяс, гъоб гьабуларо, аварагги, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Маккаялда къватӀив ГӀусман асхӀабас гьеб гӀумра гьабуларин абун. Жакъа къуялъ нилъ рукӀараланани, чӀацуцу круг бахъилин ине вукӀана, гури вугев? Жив Маккаялдаса ХӀабашиялдеги ун, ХӀабашиялдаса Мадинаялдеги жив вачӀарав вукӀин халабун, чанго сон жинда цинги КагӀбаги бихьичӀого унги букӀун бугеб хӀалалъ ГӀусман асхӀабасул, радияллагьу гӀангьуясул. Гьединал гӀеме-гӀемерал къисаби ру нилъер цинги заманиялъ нилъее мисаллъун букӀиз. Нилъер жакъа рукьи аварагасдехун бугеб кинаб хасуерун бугеб нилъер рукь? Нилъер рукьи буго данде лъалабахъ цинги рикӀкӀулел, авараг веццун гьарулел назмаби. Гьединго хутӀбаби рукьул бицулеб. Гьединго конференциябахъ цинги бицулеб цо-цо рукьул. Нилъ руго цохӀо кӀалзул рукьул чих. Дол рукӀана гӀамалалъ жодоца рукьи бихьизабулел. Мисалалъе буса, нужее цо мисал бачила. Цо нижехъа цояв лъаралъиялда вугеб заманиялъ цо русулъ, цинги доб русдал алуялъ досда абулеб букӀун буго, цинги доцо кӀалъай бацай гьабураб заманиялъ, мунин нижехъа гурин, цинги ай мун жодохъа вугин амуха. Дос доб русдада абулаанила, паланал кьезе ккараб маха жив фуланаб русулъа вугин, вагӀза гьабураб маха нужехъа вугин. Гурищха? Я. ВагӀза гьабулеб маха нужехъа, паланал кьулеб махалъ мухъаха. Гьединго цо русулъ цо хварал чи рукъулев чи вукӀун дов цинги лъарагӀазул рус. Дол лъарагӀаз абулаанила досда жодор чи хвараб махалъ ХӀажи-агъа, ХӀажи-агъайинав. Гьанже цинги чи хвечӀеб мах абулаанила тавлуйинав. Нилъер гьединаб буго рукьи. Цоги цо гьалмагъ вуго нижер Казбек районалъул цо русулъ. Дос бицула мунал чураги досул исул, жодор исуцайила русдае херав чияс харицал рекӀизаруйила гьаб доб гъоб. Их щведал русдаца байбихьуел досда абизе амагу ама, амагу амайин абун, хасел щведал къурахӀмайин абулинавха. Жакъа нилъер гьединаб. Гъурущ бихьараб маха ама, гурищха, цинги хӀалтӀи бихьизабураб маха къурахӀма. Гьеб жакъа нилъер рукьиха. Гъоб рукьи нилъер лъалагъохъ. Нилъер рукьи буго самодельный гьабураб, искусственный, гурищха, натуральный гуреб. Рукьи букӀизе ккола жанисан. Жанисан. Доб рукьи хехго тӀасаула. Хехго тӀасаула. Доб дуниял хисулеб жулъидал букӀулеб. Гьелъ нилъ рукӀине бегьуларо, тӀухьдузда хъвавухъе друг для своей выгоды иламуха. Гьудул жиндирго пайдаялъе вугев. Ал-Имаму Гъазалияс Бидаятул Гьидаяталда хъвалелдасан ккола: «Ийяка, мун цӀуне, ва садикъал гӀафия». Мун сагъ-саламат вугема, бечелъиялда вугема халъ, цинги мун ватулев гьудуласдасан, «фа иннагьу аъдал аъда», гьев вугила тушбабазулги тушман. Чан вугев гьединал тушбабаз махсараде ккурав инсан? Махсараде ккурав инсан. Гьел чи цӀудурго вукӀине ккола жакъа нилъ ругеб заманаялъ. Гьеб нилъеда бичӀчӀизеги гьединанго лъазе кколеб жо. Гьединанго нилъеда лъазе ккола, цинги хӀакъикъаталда Хубайб бин ГӀадида батулеб букӀараб пихъ жив асирлъун вуго чиясда аскӀоб. Цинги риидала букӀулеб хасало, цинги Маккаялда пихъго гьечӀеб заманаялъ ХӀарисил ясалъ Мавиятица гъосда цӀехедал гьаб кисайин абун Аллагьас кьунин гъос абулеб букӀараб, гьебги Аллагьас Хубайб ибн ГӀадие кьураб караматалдасан. Карамат хӀакъикъаталда гьеб ккола Аллагьас лъикӀал чагӀазе кьулеб жо. Карамат анбиял-русулазе мугӀжизат гӀадинан. ХӀакъикъаталда анбиял-русулазул мугӀжизат букӀула дун авараги вуго абун, авараглъиялде дагӀба байгун цадахъ. Амма карамат кьурав чияс дагӀба баларо дун авараг вугин абун. Карамат ккола хӀакъикъаталда мугӀжизатго гӀадинасеб жо, Аллагьас гъов лъикӀав чи кӀуду гьавун кьураб, цинги гьелдехун инкар кквезе нилъее бакӀги гьечӀеб. Иншаллагь, нилъеца нужее тӀасияб дарсида бицине толеб буго. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.